Amani mani mwandinze. Ariko ngira ngo icyo dupfura kizi. Umusaza nkawe kweli sinyabakobwa. Hayemite mi bami. Asumana wazisubiye. Dore umaze kuba sogokuru man. Ariko man zaraje man. Ariko man wacatinya abakobwa man. Ariko man usibye ejo bundi Karine yansuje nk'inyarira. Nabwo nuko yampobeye. Ngiye harubwo nari ndongera. Ya turabizi. Ngiye harubwo nari ndongera. Ziba wenda kuzi. Wowe wagira ngo inama yaragusimbutse. Rata yivara babeshya. Ejo hano umukobwa aje kumusura musiga mu nzu wenyine kumwe n'ababyeyi. Hahiye koko. Ewa data we turizuma. Ntago ari ngiye mwana harundi twitirana. Ni wowe. Wowe wasize mu nzu basigara bumiwe n'ababyeyi bose barumirwa baratangara. Dore nguriya na Karina araje. Dore nguriya Karina araje ngo twemeze umuterete. Muterete. Ngaho. Twemeze umuterete. Dore nguriya ngo twemeze umuterete. Yive bikore. Muterete. Ndabizi ko bya Zarwa noneho twabiretse. Hayemite mi bami. Ariko nimwongera ndahita nitahira. warugiye. Mwebwe mwabiteye se. Amani ntabikubwiye Karina. Bamubwese. Se Karina no kuza ngo dusuze se. bite Karina. Ananyura ku batura nyina. Ive. Haragu nsaba pasi. Dore ngo Karina. Haragu unsaba pasi dore ngo inda yuguhaye. Denko shangu ufashe. Ayo maguru nayasongo. Sister, natarambeshyira nago nigeze mbivuga. Njye nanubwo ni bya pasi mbizi. Icyo se nicyo mumamagariye. Nose kwa ruriya ni ngewe. Wowe ngufashe. Ariko mana yanjye. Nuko ko kubera iki n'inyabakobwa. Kandi umutima urabakunda umunwa ukavuna umuheto kanga kubivuga. Reba nka kiriya cyana kiba kinshitse. Kuno gifite inyuma heza gusa. Nsimbizi kwa Gisaza Ive. Meze bite? Salama. Salama Denko y'u Rwanda. Ko yicaye se mu giti nk'inyoni ma. Mane nyine nari naje gwanura imyembe. Nako iki ni igisheke. Nako ni igiti gisanzwe. Simani wajya utuza uhora urija birito ku bintu byose ma. Ahubwo sima. Cyana twagusize twebwe n'amani. Cya Karina. Yari meze bite? Bakinyinyiriye n'iki n'iki. Akashange uzabaze ngewe. Je nago njya nsangira inyanya n'inyoni. Ugize ngo je nago njya nsangira umwana n'abaturage nkamwe. Ura ntacyo twavuga nankane ura ndamurenze. Bya bindi byawe ahubwo vuga ko winaniwe. Akumana usibye n'ibindi. Buriya usibye ko wenda navuze ngo ni ntuza ni ikimani. Buriya imbata yo ntago yaba yaragukandagiye ma. Amane je mujye mubireka ariko mujye mubireka mani ngewe. Ngiye mu rugo nta n'ikintu tworohinga imbata yarankanda ntacyo wapimana ngiye ndi muzima. Urushinge ubu rurabara neza. Ko ninguge kari gisabana ko ntarayibona basivuze n'ijambo ntari. Kasha mwana ugirika ahubwo ntaribagirwe ejo ndagutumiye. Umwana wanje umva brand niyo arabageze ku kiva turutse inyagatara arabaje muri container irahagera saa 12. Ugize ngo ni saa 8 z'ikigoro. Ahubwo ze tumumeneho amazi. Ko biki? Ejo saa 12 container imukuye inyagatara imugejeje ku kiva. Ndabimuzanye. Noneho ngewe ajye umbwiye sangana. Saa 12 ubwo ni saa 8 z'ikigoro. Noneho bana saa 8 saa 6 mukadondo ndabona hageze. Ke ntari bitubireka. Denko. Yo. Komereze mane bagiye mapu dufitanye biki nako mpadiri. Nakiyombe bitinya abakobwa. Ive mani reka mbe ngucitse. Salama salama muhungu.
birakaze kubona aho ngeze kubona ngeze aho kubeshya ngo umwana wanjye araza muri kontineri aturutse Nyagatare nkaho hano i Kigali udutonore twabuze. Ariko nungutse ikindi gitekerezo, numva bavuga ngo muganga nta kintu adakora, ati n'ibyananiranye arabivura. Urabizi ejo ndazindukira muri farumasi ndebe ko bankemurira iki kibazo. Nicyo gisubizo, nta kindi kintu nakora, nanjye ndebe ko najya njya mu bandi bagabo nkavuga. Why are you running? Why are you running? Are you normal? Are you normal? Are you normal? Wait on some. Do I know? Continue. Will you keep quiet? Wowe uretse nkaza kugutereta mu kanya umuti wamaye muri farumasi umaze gukora.